Hello guys, once again welcome back to the channel. Ena la homoi napai na, video napai na, content nabanai na bishi deri thakise. So aaj subah subah uth ke itna interest lag raha hai ki aaj din pura hum log jungle cut karne ke liye ja raha hu, rasta katibole jai ase. To aji moikhan la din bhor ki rasta kina kati ase. To etu la updates olop dibole mon ase. So skip nakurina sai thakibi, moikhan etia rasta ke jai na moi etu khan kina kati ase, etu khan updates olop dibo de. So chalo, rasta ke log kuribo. Itna sunduri na. Wah. Noises. Sing, kisim kisim na bere khan la kiba ahi. Aya, for me, it's very helpful, okay? Moi la bi nohoi, etu dada la lola je, sabi na etu dao khan aram se rakhi na berabole pare ase. Bhuk lagile bi tai para tight kurina rakhibo na. Aru tok paile bi yate etu belt para kiba tight kurise koile toh aram se berabo pare. Hoile bi gorom ta ahi ase de. Finally, mera destination ho gaya. Hum to yahan tak hi jana padega. Etu morung punchise na. So, abhi yahan discuss karega aur kam thoda distribute karega. Ephale, ephale ena jabo koina olop distribute kuribo. Ena nichu nichu la rasta katibole jai. To etu tu 50-50 ase, ghor para ahina etu, aru yate para, oh, etu punchibole bi 50-50 ase. Si pani aram para yate pani pai ase pipe la. So, yate kam distribute kurina alag alag te jabo lagibo. Sob manu yate rukhi ase aru ahibole khan olop rukhibo. Manu kam distribute kurina jai jabo. Eneka koi Lomchingpa rest camp. So, sabo etia time te kina discuss kuribo kurina jai jabo. Nokdrum. Moi khan toh niche te age la rasta te bikhabo, aro rasta te yate ghor hobo. Steering khan toh niche te ghor hobo. Ye, sen hoida. Oro Sengamuko Tangten, oro Tangyu ase, etu Tangten ase. Etu Mon village, Mon town. Ei phale jai jabo etu ase. Chalo, maro, chalo, maro. इतना यूनिक, अच्छा तरीका से लग रहा है। Sabi, etu nikle para dikha nishina. Etu ase Lomchingpa. Sabi na, itna fresh water. देखो, कहाँ से आ रहा है ये पानी? यूनिक चीज़ है ये भी ना। और ये पंपी, kapur para pani ulai dibo pare. Etu moi la kam ase. Khana karibo. Abhi before 12 khatam karne try karega. Khatam karne lage kare kare. Ho gaya. Ho gaya. Ekta technique ekta ase ki, tai para etu side la kati ase na, aru etu second wala moi ahibo, kota kota. Ahise koile moi etu katibo, etu katise koile toh, etu nohoile eman sapha loi ase. Tai para bi first cutting ase na side la, tai bi rakhi dise, tai bi rakhi dise. Etu second cutting khan, Ahibo hoile toh eman moja sabo. Aru ephale bi ena ahi ase. Moi khan laga section ke toh pura chokra khan ase. Bhal ase. Thuk tu sunlight tu itna gara ase na. Abhi tak khabo bhi nahi. Garam bhi garam hai, itna garam hai. Bolne ke liye nahi. Etu main tu ase local laga bulb na. Etu para bishi safe hoi. Dao bi yate rakhibo. Aru takot bi pai. Etu pet norom hoile tu ki lande bi moikhan ke takot napai na, toh etu tight rakhise koile toh moikhan ke takot ekta pai jai. Pani bhi khatam ho chuka hai. Dangor wala bottle lobo khujile bag chutu jaise ki kobo. Hoile bi pani source ase yate laga. Etu ghor pra ana la ase. Aru etu fresh water tu ase. Yate la uthai na ko. Apni khan la bosti phale ki ki bi ena kuri na nakuri comments kuri sabi. Aru alag style ase na nai, aru kina katibo thaka kati ase. Etu khan bi comments kuri parile. Kitna bhi sundor hai na. Isse accha se kat diya. Ab. Etu osor hoise etia toh. Agile etu morung rest camp yate pongjibo, etu kati kati na jabo. Oh, ye gaya. View toh accha, tere se dekh lo. Itna sundor hai. Ye hoga, Chaunyu hai, Langmeng Aboi. Oh, Totok Chingha, Totok Chingkho, Totok Chingyu. Aru etu finger point etu Wakching ase. Etu Wanching. Chingtang. Aise chal jayega. Mota baja ase. Sob manu para kobo naparibo de. Ya lobole nai de, dukh pai na. Gom pai ase. Alele. Surat, are ho bhai. Jackfruit. Oh, jackfruit jeng. Angu buka mera jo ise. Nearly hidau lo baje. तो अभी खाना खा लेगा। आया। सही ये ना? थोड़ा local. Local, organic, pure. Local सब्जी। ये है Me. Yeah. What do you think, Dan? Sab etu manu para tai na. Organic, organic. Nijor nijor laina pandi na ene si. Chemical ekko nai, organic. Jira town ya ya bai phungra tiling. Mai se le bai. Yang tha su eh, holang jem jang, holang. Atu kap ganga. Tangga. First class. Etu bi organic ase de. Yate chemical ekko nai, local. Hello, guy. Local product food. Nggak mada nyamang pajana. Aro bisi bhag to bithor te khaise na. To gorom ase man te yate AC room te khabo koina ala ase man. Aro upor te ekta group thakibo, tahan bi upor te khabo ase. Aro niche te group duita thakibo, tahan bi niche te khabo. To major te tahan man yate khaise. To yate 20 plus to bithor te ase, tahan yate khaise aro. Moi khan chokra khan koi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, man, aat jon, 10 jon to yate khabo. Koi mera pani ka hai? लो, लो, लो। खाना पड़ेगा अभी तो। खाना पड़ेगा थोड़ा हम लोग। Hello guys. राजा महाराजा, बहुत भाल, बहुत झाल है, ये बहुत गाढ़ा है, ऑर्गेनिक है, कोई केमिकल नहीं। हाँ। Esi, jungle te thana etu ekdam interest ase de. Eki logote ena olai na hobo. Niju niju la bandi na, niju bamboo la pacha la sabji bhal ase. Bamboo la. Etu taste kori sabo de. Local picnic day. Etu la taste kena ase. Ewa. Aro. Khaboi lagibo etu toh. इतना गरम है, होले भी खाने के लिए बहुत मंजू है, बहुत चाय। अरे, मेरे को बने। ज्यादा गर्म है। आस्ते आस्ते खत्म हो जाए ऐसे। या। बाबा। Duita wala ase etu, khotom kuribo. Itna gorom, eman gorom de, khotom kuribole ase. Tai toh khotom hoise. Ha, khai ase de. Apuni di ase. Aru kikra kala wala, mehen gura wala, aru bamboo bacha, pura khai ase. Bamboo bacha. Aru kekra para bona sabji ase de etu. Etu kekra puchi kena ekdom black grape. Hello guy. Please, moikhan la group ke etu sai kena thik pra subscribe kuribi, like kuribi. Ena hoile khushi pabo. Aro tai bi ekta kobo. Khan morom pra etu subscribe kuribi, like kuribi, ekjon ekjon laga. Moi khan bi apni khan la kiman ase etu sob ke like kuribo. Thank you. Thank you. तो हो गया, खाना साना खा लिया, तो अभी तो थोड़ा रेस्ट करेगा, पीका सीका पी लेगा और उसके बाद बस्ती वापस करना पड़ेगा। तो पहले से हम लोग मार के शुरू कर लिया, लेकिन अभी ख़त्म हो गया ना, तो अभी भी लॉग ड्रम एक बार प्ले करेगा। ख़त्म हो गया de, gola sani ekta, etiya log drum ekta maribo, hoina jai jabo. Khatam ho gaya. Etiya tu ghor te jai ase. See, aji morning te eman green green wala jaga tu sukise. Aji la thuk mara tu, I mean, ya, sunlight mara tu kata sasa te suki jaise sob. To etiya moi khan para kati dia la rasta kina ase etu ke bi olop sabo. To age tu koa nisina niju niju la bosti te niju la side te na thaki na apni khan bi kina thaki comments te bi koi sabi. Aro ki style te kati etu khan bi koi sabi. So aji toh bosti te khel khel thaki na colony nohoile toh morung wise ena jai. Toh moi khan laga morung wise khan la rasta etu ase. Ekta phale toh aji morning koa ek side toh mithun aro guru etu khan pali dia karne ephale toh kata nai. Niche phale ja khan toh etiya tak kata nai. So kati khotom hoise, din bi eman bhal lagise. Etiya toh ghor wapas jai ase, sai sabo de. Aji morning te na pa nai ase. Itna, itna, itna straight. Aiya. Gorom para etiya toh awaz bi change. Pura server down hoise. Server down. Load na parai. बाप रे बाप। हो गया, हो गया अभी तो। Na kurise de. Second group, second group khan yate rukhi ase koise. Tahan aji joga yate maintain kurina yate khala ase. To tai khan bi olop osor la thik para kurina paise. Etu khan ase head nai pala head ase. Aro jogali khan etu khan ase koise. Thik kurise etu khan na. Etu toh sap hoise. To aji tai khan la joga. To moi khan toh koi one, two, three, moi khan toh four wala ase. Group four te ja la ase, etu khan second hobo. Bhal kam kurise etu khan. Opor te group one khan thakibo. Yate toh bura khan aro eman dur te jabole napara khan na. Tai khan bi ekta jaga te rukhi nai. Ena cha pani khan khai na thakibo. To itna अच्छा से कर लिया वो लोग भी। सी बहुत अच्छा तरह से कर दिया। Etu khan ase number one party. Yate toh baba khan thakibo, olop bura khan ase. Tai khan toh aji yate boina kura la ase. Se abhi tak nahi chhora yo. Wah, tan majang change kurise. Majang change kurise. Opor pra kuri ahina, tai yate rest kuri ase, cha pani yate kha ase, aru etia last te majang change kurina rakhi dibo. Etu number one group khan ase then. One, two, three ena jala ase na. Last rest camp, rest kuri ase etia, ghor te pongjibole olop half kilometer nisina ase. First te bhal rest camp ase. Etu local log drum ase, aru uphale bi ekta banai na ase etu log drum. Just imagine. Oh, niche te totok ase na. Etu osor pra ase man. Thank you. Aji la vlog yate end kuribo. Bishi dukh bi pai jaise. So, next video te log kuribo. Aji man rasta kata laga. Ene khata khata pra vlogs eman ani di ase. Kiman jun pra saise, thank you. Aro like kuribi, subscribe kuri dibi. Aro next video te log kuribo de. Jab tak le hi, bye bye.